19. minuta, 15. vteřina. Kotouč zahrazením, bude se vhazovat vůli opět v našem odhradném pásmu, napravo od Zurily. Stav zápasu Československo-Sovětský svaz 5-4 ve prospěch Československa. Ještě 45 vteřin vydržet nápor sovětského týmu a ten nápor přijde, ten nápor tady je, o tom nepochybujme. Porada u sovětské střídačky, na sovětské střídačce Ruch a Šumot, pochopitelně trenéři Černyšev a Tarasov. Zdvihlo je to ze sedadla, z lavičky. Na ledové ploše sovětští hráči formování. Jarda Jiřík vyklepává Kotouč do středního pásma, sám jede do středního pásma, přidržuje, každá vteřinka dobrá, drž Jardo. 4 sovětští hráči přijíždějí, přitlačují ho na hrazení, Ševčík mu tam přijel na pomoc. Tak pohled na hodinky, 19. minuta, 24. vteřina, výborně chlapci, máme Kotouč na středním pásmu, bude tam Guli, 36 vteřin, jestli dobře počítám, už ani snad a počítat nedovedu. Vybojovali jsme Kotouč na středním pásmu, Ševčík pomalu drží Kotouč, vrací zpátky na Jardu Jiříka, Jarda Jiřík znovu do obrany pásma sovětského mužstva. Na našej striedačke všetko stojí a s napätím sleduje boj, ktorý sa odohráva v našej tretine. Pozor na to, chlapci! Kde je puk? Pod nami, tam, kde si pred bránkovou čiarou, ale určite nie za ňou, pretože červené svetlo nesvieti. Ševčík je tam. Zurila leží. Sedemnáct sekúnd pred koncom zápasu. Konovalenko pomaly korčuluje k svojej striedačke. Zurila ako zvalcovaný tankom T-34 sa dvíha znovu na nohy. A takisto sa musí trochu pretiahnuť, pretože na ňom ležalo najmenej 5 90-kilových chlapov. Tak Konovalenko už si sadá na striedačku. Sovietskí tréneri Černyšev a Tarasov vložili všetko na jednu kartu. 6 hráčov v červených dresoch korčulovalo do našej tretiny. Je tam Blinov, je tam Ragulin, Firsov, Staršinov. Vikulov. Ragulin do Jiříka. Ešte 9 sekúnd presne do konca zápasu. 8. Dokonca tam ešte aj tá dvojka naskočila. Celé hľadisko v tejto chvíli drží palce našim chlapcom. 4 sekundy, 3, 2, 1, koniec! Dobre vieme, čo sa v týchto chvíľach deje u nás doma, vážení diváci. Vyhrali sme 5-4 nad mužstvom Sovietskeho zväzu. Nastal čas radosti, veselosti a určite budete zaspávať s pocitom hrdosti nad výkonom našich chlapcov. Ešte predtým si však pripíte na ich zdravie, ale nie veľa, lebo našich hokejistov čaká ešte Švédsko. A ak to vyjde aj v sobotu, potom to oslávime, ako sa patrí. Dobre, tak teda dobrú noc a krásne sny po tých 5 góloch v sieti Konovalenka. Želaním konštatujem, že Československo zvíťazilo na olympijskom turnaji nad Sovietským zväzom po bojovnom výkone v pomere 5-4.